Shalom. Maluk doben sira, ita-nia reflesaun ida loron ohin ko'alia kona-ba zona de konfortu. Ita nu'udar Maromak nia oan, ita hakarak iha buat barak. Ou ita iha planus ba buat barak. Ita hakarak hetan susesu, ita hakarak avansa, ita hakarak hetan susesu iha ita-nia moris espirituál, ita-nia moris fíziku, ita-nia moris sentimentál. Maibé hodi ita hetan susesu iha ita-nia moris, irmaun doben sira, ita tenke prontu hodi sai husi zona de konfortu, ka zona konfortu nian. Área ne'ebé ita iha, ne'ebé ita toman ona tinan ba tinan. Ita presiza hodi hakat ba oin. I ha'u hili testu ida ba ita-nia reflesaun, iha Jeremias kapítulu 33, Jeremias kapítulu 33, versíkulu 3. Ha'u husu igreja hodi lee hamutuk ho ha'u. Ida, rua, tolu. Bolu ba ha'u, no ha'u sei hatán ba ó. Ha'u sei fó-hatene ba ó buat sira ne'ebé boot no subar, buat sira ne'ebé ó la hatene. Irmaun doben sira, wainhira ita ko'alia kona-ba zona de konfortu, fatin ne'ebé ita toman ona, fatin ne'ebé ke ita sente seguru, fatin ne'ebé ke ita halo rotina, atu ita, hodi ita hetan susesu iha ita-nia moris, ita presiza sai husi fatin ne'ebé baibain. Ita presiza sai husi área ne'ebé baibain, hodi ita bele haree Maromak ninia milagre. Entaun, karik irmaun doben sira hanoin, saida maka zona konfortu nian? Zona konfortu nian maka fatin ida ne'ebé ita bá, ka fatin ne'ebé ita hela, no sente seguransa, seguru. Maibé seguransa ne'e umana nian. Fatin ne'ebé la iha dezafiu. Ka fatin ne'ebé ita la iha ona vontade atu avansa. Tanba ita toman ona ho fatin ne'e, ho zona ne'e. Fatin ne'e, zona de konfortu. Ita mós la iha ou la hetan espirituál, moris espirituál, ou kresimentu espirituál. Fatin ida-ne'e, ita hanesan sai ema morno. I Bíblia dehan katak iha loron ikus Na'i Maromak sei muta, ou muta sai sira ne'ebé morno. Hodi ha'u no ita-boot sira hetan susesu, hakarak iha Maromak ninia milagre iha ita-nia moris, ha'u presiza sai husi áreas ne'ebé sai áreas hanesan baibain. Husi zona ne'ebé ha'u iha, sai zona baibain. Rona lai, fatin ida-ne'e ha'u toman ona. Fatin ida-ne'e ha'u sente seguru umanu nian. Fatin ida-ne'e maka hanesan fatin ne'ebé mai ha'u to'o ona. Biasa iha ema barak ne'ebé hela iha fatin sira-ne'e, zona de konfortu. I zona de konfortu ema toman ona ho buat ne'ebé nia iha, ou ho buat ne'ebé nia simu. I ita nu'udar Maromak ninia oan, ita hatene katak ita-nia Maromak nia sempre fó buat di'ak, buat furak, buat ne'ebé furak liután, Maromak sempre hakarak fó. Bíblia dehan katak Na'i Maromak ninia rahun-di'ak, ou Na'i Maromak ninia mizerikórdia, sempre loron ba loron foun hela. Iha 2 Koríntius kapítulu 5, versíkulu 17, Bíblia konvida ita hodi moris iha buat foun. La'o ho hahalok foun ne'ebé agrada Na'i. Iha Filipenses kapítulu 4, versíkulu 18 ba oin, komesa ko'alia kona-ba buat ne'ebé furak mai ita. I ha'u hakarak ko'alia ho kristaun sira, hodi irmaun sira bele hatene katak iha Provérbiu kapítulu 13, ne'ebé ke ita-boot sira foin lee. Provérbiu kapítulu 13, versíkulu 4, Bíblia dehan: Ema baruk te'in, ou ema baruk hakarak iha susesu, hakarak moris di'ak, hakarak hanesan iha moris kapás, maibé nia la sai husi zona konfortu nian. Nia toman ona ho buat ne'ebé nia iha. Nia toman ona ho ninia moris. Ninia moris sai hanesan moris ne'ebé baibain. I ha'u hakarak maka kristaun doben sira, no ha'u, hamutuk ho ha'u, ita simu Maromak ninia di'ak loron ba loron. Amen ka lae, igreja? Ita simu Na'i Maromak ninia milagre loron ba loron. Maromak ninia furak loron ba loron. Maromak ninia bensaun loron ba loron. Iha Ezekiel kapítulu 34, versíkulu 26, Bíblia dehan: Mak wainhira ita buka Na'i Maromak, Na'i Maromak ninia bensaun sei mai hanesan udan. Entaun, Na'i Maromak ninia bensaun sei mai hanesan udan ba sira ne'ebé buka Na'i. Ezekiel 33, versíkulu 3, Bíblia dehan: Bolu ha'u, katak hakbesik an mai ha'u. I Bíblia dehan, maka Na'i Maromak nia sei hatán. I wainhira Na'i Maromak hatán, Maromak sei fakar bensaun. Maibé, hodi ha'u hetan bensaun, hodi ita hetan bênçãos, milagres Maromak nian, ita presiza iha mudansa iha ita-nia moris. Ita presiza ou ita tenke sai husi zona konfortu nian. Ha'u bele rona amen? Haree took, irmaun doben sira, iha Hahalok Apóstolu sira-nian, kapítulu 3, versíkulu 6. Ha'u hakarak ko'alia ba kristaun sira kona-ba saida maka impede hodi ita avansa. Saida maka atrapalla ha'u hodi sai husi zona konfortu nian? Hahalok Apóstolu sira-nian kapítulu 3, versíkulu 6, Bíblia dehan: No iha mane ida ne'ebé ain aat, iha ita-nia tempu ita bele dehan defisiente, husi moris mai kedas. Loron-loron ema lori nia no tau nia iha templu nia portaun ida naran Furak, atu nune'e nia bele husu esmola ruma husi sira ne'ebé atu tama ba templu. Entaun ita haree, iha ema ida ne'ebé nia toman ona ho ninia defisiénsia, nia toman ona ho ninia problema. Entaun nia hela iha fatin ida ne'ebé ke nia ninia forsas la to'o atu sai husi zona ne'e. Ninia forsas la to'o atu haksoit husi zona ne'ebé nia iha. Se ita haree, irmaun doben sira, iha ita-nia moris, hodi ita sai husi zona de konfortu, ita sempre presiza ema ruma atu ajuda ita. Hodi ita no ha'u hetan susesu iha ita-nia moris, ita presiza ema ruma atu tulun ita. Ita mesak labele. Hatete ba ó-nia maluk no dehan: Ita mesak labele. Maibé ita hamutuk forte liu. Bíblia dehan katak ema ida-ne'e ne'ebé iha defisiénsia, wainhira nia rona ema ida, Pedro, bá to'o iha portaun ne'ebá, no nia ko'alia, nia dehan: Buat ne'ebé ha'u iha, ha'u fó ba ó. Bíblia dehan katak Pedro kaer ema ne'ebá ninia liman tanba nia la konsege hamriik. Tanba nia iha defisiénsia. Pedro kaer i hodi Jesus nia naran, ema ne'e hetan kura, hetan milagre. Ha'u hakarak enkoraja igreja iha dadeer ida-ne'e, iha momentu ida-ne'e, hodi ita keta toman ho ita-nia moris baibain. Pastór, ha'u seidauk komprende, ha'u hakarak esplika uitoan tan. Irmaun doben sira, Na'i Maromak nia prontu hodi abensoa ita, ha'u bele rona amen? Maromak prontu hodi abensoa ita. Na'i Maromak prontu hodi abensoa ita-nia família. Na'i Maromak prontu hodi fakar milagre iha ó-nia oan sira, sira-nia moris. Na'i Maromak prontu hodi fakar bensaun iha ita-nia umakain tomak. Maibé ha'u presiza sai husi zona ne'ebé atrapalla ha'u hodi iha ligasaun ho Na'i Maromak. Ha'u presiza identifika. Ha'u presiza hatene saida maka ganggu ha'u, saida maka atrapalla ha'u-nia moris. Ou saida maka taka dalan hodi ha'u hetan bensaun Maromak nian. Bíblia dehan katak Maromak ninia atan ida, nia hanesan tama iha Na'i nia prezensa. I wainhira nia tama iha Na'i nia prezensa, nia sente katak hanesan mota boot mai kona ninia ain, ninia saida, ninia kelen, to'o komesa moos mai to'o iha ninia isin-lolon tomak. Atu ita komprende versíkulu sira-ne'e, Bíblia dehan katak wainhira ita tama iha Na'i nia prezensa, Na'i ninia prezensa, ita hanesan sente haksolok tebetebes. Dala barak ita rona de'it ema nia istória, ema nia testemuñu, ema nia milagre. Ha'u konvida kristaun sira hodi dehan: Na'i, ha'u mós hakarak konta ha'u-nia istória. Ha'u mós hakarak konta ha'u-nia milagre. Na'i, ha'u mós hakarak sente milagre iha ha'u-nia moris. Na'i, ha'u mós hakarak haree ema ne'ebé defisiente hetan kura kedas. Ema ne'ebé mate bele moris hi'as kedas. Na'i ne'ebé uluk nia halo milagre iha tempu uluk, iha loron ohin mós nia bele halo. Amen. Maromak la muda. Ita maka muda. Maromak nafatin ba nafatin selamanya hanesan de'it. Maibé ita maka muda. Muda tanba saida? Tanba pekadu aumenta ba beibeik. Wainhira Jesus molok atu hasoru João Batista, Jesus hakilar iha rai fuik laran iha ne'ebá. Nia dehan, arrepende bá. Muda, iha mudansa iha ita-nia moris. Ida-ne'e mak ha'u hakarak enkoraja kristaun doben sira, hodi sai husi ita-nia zona konfortu nian. Hodi halo hanesan reflesaun ida hodi saida maka ita bele halo. Ou saida, ou milagre saida ne'ebé ita-boot sira presiza. Hanesan ha'u foin ler mós Provérbios kapítulu 13, versíkulu 4. Bíblia dehan katak ema baruk, ou ema baruk-teen, iha dezeju, iha vontade hodi iha rikusoin barak, iha sasán barak, maibé tanba nia toman ona ho ninia zona konfortu nian. Irmãos, iha zona konfortu perigozu tebes. Ita hanoin kapás, maibé kapás ba tempu badak. Kapás maibé momentu balun de'it. Ema hakmatek, ema sente kontente, ema sente haksolok, maibé tempu badak de'it. Se ita haree, irmaun doben sira, iha Mateus kapítulu 14. Maromak sempre bolu ita. Ou Maromak sempre kria situasaun hodi ita sai husi ita-nia zona konfortu nian, atu enjoy Maromak ninia milagre. Husu to'ok ba ita-nia kolega ne'ebé tuur iha ita-nia sorin, dehan ba nia, ou husu ba nia: Ó hakarak enjoy Maromak nia milagre iha ó-nia moris? Entaun, hatete fali ba nia: sai husi zona konfortu nian. Mateus kapítulu 4. Mateus kapítulu 14, deskulpa. Mateus kapítulu 14, versíkulu 29, Bíblia dehan. Mai ita lee hamutuk, irmaun sira. La'o iha bee leten, Pedro la'o iha bee leten, ou bee nia leten. Istória ida-ne'e kapás tebetebes. Bíblia dehan katak Jesus haruka dixípulu sira hodi bá tasi sorin. Dixípulu sira lakohi bá, tanba sira hela ona iha fatin ne'ebé hakmatek. Bíblia dehan dixípulu sira la iha vontade atu bá, tanba sira hatene ona mudansas klimátika, tempu iha ne'ebá. Maibé Jesus dehan: Imi bá iha tasi sorin iha ne'ebá. Bíblia dehan maka sira sai husi zona konfortu. Jesus obriga sira hodi tama iha ró laran. Sira tama iha ró laran. Bíblia dehan kalan boot. Sira hasoru laloran boot. Tasi boot. Tradús ba ita-nia tempu, sira hasoru problema boot. I Bíblia dehan sira hotu sente ta'uk. Maromak bolu Pedro, Maromak bolu ita, maibé ita presiza iha atitude no konfiansa ba Na'i. Dala ida tan ha'u repete. Hodi ita enjoy Maromak nia milagre, Maromak ninia furak, Maromak nia di'ak, Maromak ninia mudansa iha ita-nia moris, ita presiza iha atitude hodi sai husi zona de konfortu, no tau ita-nia fiar ba Maromak. Amen ka lae? Situasaun ne'ebé ke agora daudaun ita-boot sira moris, ita-boot sira iha, se ita hakarak enjoy Maromak nia milagre, Maromak ninia bensaun, Maromak ninia kura, Maromak ninia transformasaun, ita tenke iha atitude no konfiansa. Ida-ne'e la'ós fasil. Lembra? Jesus obriga dixípulu sira sai husi ne'e atu bá ne'ebá. Sira lakohi. Tanba sira toman ona ho sira-nia zona konfortu nian, zona hakmatek nian. Bíblia dehan mak wainhira Jesus obriga sira, sira bá, sira tama iha ró laran, iha kalan boot. Mosu iha sira-nia beiro, iha sira-nia ró, problemas, laloran boot, tasi boot. I Bíblia dehan sira hotu sente ta'uk. Kedua Koríntius kapítulu 5, versíkulu 17. Atu ita moris Maromak nia fouon, ita presiza husik ba kotuk buat uan. Hodi ita moris Maromak ninia luar biasa, ita tenke sai husi zona konfortu nian, husik ba kotuk buat ne'ebé tuan, i dehan Maromak ha'u prontu hodi simu buat foun husi Ita-Boot. Sé mak iha ne'e prontu hodi simu buat foun husi Na'i Maromak? Foti ita-nia liman no dehan aleluias. Aleluias. Agora haree, irmaun sira. Wainhira sira iha ró laran, Bíblia dehan maka sira hotu ta'uk. I ha'u hanorin ona, igreja. Wainhira ema sente ta'uk ba mudansa. Wainhira ema sente ta'uk. Ta'uk ita hotu bele sente. Termasuk mós ha'u. Ta'uk bele akontese iha ita-nia moris. Maibé rona lai. Ita tenke aprende kontrola ita-nia ta'uk, hodi simu Na'i Maromak ninia milagre. Ita tenke aprende kontrola ita-nia ta'uk, hodi enjoy Na'i ninia prezensa. Hodi enjoy Na'i ninia kura. I wainhira ita tama iha fatin foun, fatin ne'ebé luar biasa, fatin ne'ebé ke ita hanesan prontu atu simu Na'i ninia prezensa liuhusi ita-nia moris, sei enkoraja ema sira seluk ne'ebé seidauk barani hodi sai zona konfortu nian. Bíblia dehan, kalan boot. Sira hasoru anin boot, laloran boot. Derrepente, sé mak la'o iha bee nia leten? Igreja, se lembra? Hã? Jesus. Jesus la'o husi bee nia leten. Sira hotu iha ne'e iha ró laran. I Bíblia dehan maka sira hotu hanoin. Hanoin saida? Sira hanoin maka mate-klamar. Sira hanoin maka mate-klamar mai hodi lori sira. Derrepente, ema ida hakilar Jesus, ko'alia: keta ta'uk. Ha'u Jesus. I Pedro. Pedro, Esther. Se Ita-Boot Jesus duni, haruka ha'u bá hodi hasoru Ita-Boot. Na'i, tradús ba Tetun hanesan ne'e: Na'i, ha'u prontu hodi sai husi zona konfortu ne'e. Tanba iha ne'e fatin seguru. I Jesus para no dehan: Pedro, ha'u para ona, mai hasoru ha'u. Mai hasoru ha'u. I Bíblia dehan katak wainhira Pedro komesa sai husi beiro, husi ró laran, dixípulu sira seluk iha ne'e ho komesa hanoin. Dixípulu sira seluk komesa ko'alia: Pedro, keta sai. Pedro, ó haree ladún moos. Pedro, lalika bá. Pedro, ó haree laloran boot. Pedro la liga ba sira. I Bíblia dehan maka tanba Pedro tau ninia konfiansa iha Jesus, Pedro la'o iha bee nia leten. La iha ema seluk. Dixípulu sira seluk ne'ebé la'o iha bee nia leten ho Jesus. Só Pedro de'it. Só Pedro de'it. Irmãos, mai ita aproveita. Mai ita simu Na'i ninia furak. Amen ka lae? Haree, irmaun doben sira. Milagre sira sei akontese. La'ós iha ita-nia zona konfortu nian. Maibé, iha liur. Milagre sei akontese la'ós iha fatin ne'ebé ke ita toman ona. Han, hemu, bá servisu, fila fali mai, bá igreja, fila fali mai, sai rotina, sai buat baibain. Ba inan-aman sira iha ne'e, ne'ebé iha oan sira, ita-boot sira hatene katak iha loron boot, loron Páskua, loron Natál, tinan foun, ita-nia oan sira, sira sempre buka meius ho maneiras ne'ebé diferente. La hanesan loroloron hodi husu: Mãe, pai, hola saida, hadi'a mai ha'u. I sira uza meius ne'ebé ke sira pengaron ita-nia fuan. I ita dehan saida? Di'ak, amá sei hola, apá sei hola. I dala ruma sira husu buat ne'ebé karu, maibé tanba sira konsege pengaron ita, konsege halo ita-nia fuan, os kona ita-nia fuan, ita mós haka'as an hodi sira hetan. Hanesan ne'e, irmãos. Ita komesa prepara agora atu tama ba tinan foun. Lakleur ita sei tama ba tinan foun. Tinan foun, o Maromak fó oportunidade ba ita, hodi ita kria projetus, kria iha ideias, iha mehi, i mehi sira-ne'e, projetu sira-ne'e, planu sira-ne'e sai hanesan matadalan ida ba ita. Provérbios kapítulu 16, versíkulu 6, Bíblia dehan: Ita tenke halo planus. Ita bele halo planus, maibé Na'i maka konfirma. Entaun halo planus ba igreja. Sai husi ita-nia zona konfortu nian. I bá fatin ne'ebé Maromak sei prepara. Fatin ne'ebé milagre, fatin ne'ebé kura, fatin ne'ebé restaurasaun, fatin ne'ebé iha mudansa. Buka Na'i Maromak, no Na'i Maromak sei hatán. Amen ka lae? Ita haree took, irmaun doben sira. Wainhira ita haree versíkulu sira-ne'e, Mateus 14:29. Wainhira Pedro sai husi ró laran. Tanba Pedro sai husi ró laran, Pedro tau ninia konfiansa iha Jesus, maka Pedro foin haree milagre. Milagre. Milagre só akontese se ha'u prontu ba mudansa. Milagre só bele akontese iha ita-nia moris se ita prontu ba mudansa. I por favór, rona lai. Dala ruma Maromak kria buat ruma hodi ita sente todan uitoan. Maromak permite ita hasoru todan uitoan. La'ós tanba Maromak la hadomi ita. Maromak dala ruma permite ita enfrenta difikuldades uitoan. La'ós tanba Maromak la importa ho ita, lae. Maromak kria situasaun sira-ne'e hodi ita bele sai husi zona konfortu nian, hodi bá zona ne'ebé iha milagre. Lembra kona-ba dixípulu sira, sira hotu iha fatin ida, i Jesus haruka sira sai. Imi hotu sai ró, imi hotu bá fali fatin seluk. Agora ha'u husu ba ita-boot sira. Momentu ne'ebé ke Jesus haruka sira sai husi zona konfortu nian ida-ne'e, hodi bá fali fatin seluk. Jesus hatene kona-ba laloran boot ne'ebé dixípulu sira sei hasoru? Jesus hatene kona-ba saida, anin boot ne'ebé dixípulu sira sei hasoru? Hatene ka la hatene? Hatene. Maibé tanbasá Jesus haruka sira sai? Tanba Jesus hakarak fó esperiénsia ba sira. Rona, igreja. Haree to'ok ida tan iha ne'e. Ha'u ko'alia ona kona-ba ta'uk. I ha'u dehan ona atu ita sai husi zona konfortu nian ida-ne'e, ita presiza tau ita-nia konfiansa iha Na'i. Ita sei hasoru difikuldades. Iha Hahalok Apóstolu sira-nian kapítulu 16, ko'alia kona-ba Paulo no Silas. I ha'u hakarak hanorin ida-ne'e. Paulo no Silas. Bíblia dehan katak sira baku Paulo no Silas. Tanba sira na'in-rua ko'alia kona-ba Maromak nia planu, Maromak nia domin, Jesus nia projetu hodi salva. Sira hirus, sira kaer Paulo no Silas, sira baku maka'as Paulo no Silas. I Bíblia dehan, sira soe, soldadu sira soe sira na'in-rua iha komarka laran. Maibé, irmãos, ema ne'ebé iha konviksaun, ema ne'ebé iha serteza. Ha'u husu ba kristaun sira, rona lai, haree mai ha'u. Ba ita-boot ne'ebé ke akompaña ha'u. Se Jesus bolu ita agora, ita prontu atu bá lalehan ka lae? Lalika hatán mai ha'u. Se Jesus bolu ita, se Jesus temi ita-nia naran, ita dehan, ó la dehan buat ida, só hakilar, hã? I bá ona. Perguntas maka ida-ne'e. Ita iha serteza katak ita bá lalehan ka lae? Se ita hatán, sin, ha'u prontu. Amen. Maibé se ita hatán, pastór, ha'u seidauk prontu. Entaun prepara an. Tanba para ita sai husi zona konfortu, ita tenke prontu hodi hasoru dezafius. I dezafius ne'e, ne'ebé ita hasoru, ita tenke iha serteza katak ita nu'udar Maromak nia oan, Na'i Maromak la husik ita. Amen ka lae? Paulo no Silas, Bíblia dehan, kalan boot, sira-nia isin-lolon todan, sira-nia tanba kanek ne'ebé sira iha sira-nia isin-lolon, sira sente moras, maibé kalan boot, sira hahi'i Maromak, sira fó grasas ba Maromak, sira foti aas Maromak nia naran, sira fó gaba ba Maromak, mezmu iha tempu susar, iha tempu terus, sira fó grasas ba Aman Maromak. Iha situasaun saida de'it, igreja, fó grasas ba Aman Maromak. Kualkér tempu, kualkér oras, fó grasas ba Nia. I Bíblia dehan, derrepente mosu rai nakdoko. Haree ba ó-nia maluk, rai nakdoko. Não, dehan, rai nakdoko. Maromak permite ita sai husi ne'e, hodi mai iha fali iha fatin seluk, irmaun sira. I derrepente rai nakdoko, saida maka akontese? Odamatan sira, portaun sira iha komarka laran hotu nakloke. Maromak halo milagre iha ita-nia moris, iha ha'u-nia moris, wainhira ha'u sai husi zona konfortu i bá fatin ne'ebé Maromak hakarak abensoa ita. Aleluias. Perguntas maka ida-ne'e. Ita prontu ka lae? Haree ba ó-nia maluk, prontu ka lae? Lalika hatán mai ha'u. Só haree de'it. Só haree de'it. Haree ida-ne'e. Kedua Timóteo, kapítulu 1, versíkulu 7. Kedua Timóteo, kapítulu 1, versíkulu 7. Ha'u só hetan bensaun se ha'u sai husi zona konfortu ne'e atu bá fali fatin seluk. Só que ema barak lakohi, sira toman ona sira-nia moris hanesan baibain. Sira toman ona ho buat ne'ebé sira iha. Ha'u lae, irmaun. Ha'u hakarak tan. Ha'u hakarak maka Maromak uza ha'u hodi harii igrejas iha fatin sira seluk. Ha'u hakarak maka Maromak uza ha'u hodi haruka timoroan sira hodi prega evanjellu iha Ázia tomak. Ha'u hakarak maka Maromak uza ha'u hodi haruka timoroan sira hodi harii igreja, hodi halo misaun iha nasaun barak-barak loos. Ha'u hakarak maka Maromak uza ha'u. Ha'u hakarak aproveita Maromak ninia furak. Maibé iha ema barak maka iha espíritu ta'uk. Hah? Kedua Timóteo kapítulu 1 versíkulu 7. Na'i Maromak fó ba ita la'ós espíritu ta'uk. Maromak la fó ba ita espíritu ta'uk. Só haree de'it ó-nia kolega, só haree de'it. Haree ona ka lae? Se ita sente ta'uk hodi sai husi ita-nia zona konfortu. Ha'u toman ona iha ne'e, ha'u lakohi, ne'e to'o ona, ne'e to'o ona, to'o ona. Lae. Dehan Maromak, ha'u hakarak hetan buat ne'ebé furak liu husi Ita-Boot. Maromak, ha'u hakarak enjoy, ha'u hakarak aproveita milagres. Ha'u hakarak haree milagres, Na'i. Ha'u hakarak haree kura. Ha'u hakarak haree transformasaun. Ha'u hakarak haree mudansa, Na'i. Ha'u prontu. Espíritu ta'uk-teen sai husi ha'u hodi Jesus nia naran. Amen ka lae? Tuir mai ha'u dehan: espíritu ta'uk sai husi ha'u hodi Jesus nia naran. Mai ita hamutuk: espíritu ta'uk sai husi ha'u hodi Jesus nia naran. Ha'u hakarak iha, haree Maromak ninia milagre, Maromak ninia bensaun, Maromak ninia kura, Maromak ninia mudansa, Maromak ninia transformasaun. Ha'u hakarak haree Maromak uza ha'u, uza timoroan sira, uza ita-boot sira, uza kada ema ida, hodi Jesus Kristu nia naran. Ha'u hakarak haree mudansa iha ita-nia moris, mudansa iha ita-nia nasaun, hodi Jesus nia naran. Ita sei haree, hodi Jesus Kristu nia naran. Se ita hotu fiar, mai ita basa liman maka'as ba Jesus, ba Jesus, fiar ba. Hodi Jesus nia naran. Hodi ha'u remata, irmaun sira. Hodi ha'u remata. Konkluzaun. Isaías 43, versíkulu 19, ha'u foin prega uitoan kona-ba ida-ne'e iha kultu joven. Haree, ha'u halo buat foun. Maromak sei halo buat foun ba ita. Mai ita hamriik, igreja. Maromak sei halo buat foun ba ita. Maibé Maromak la bolu ita hodi paradu hela de'it. Maromak bolu ita ba kresimentu. Zona konfortu nian bele sai konfortavel iha tempu badak de'it. Maibé Maromak dehan ba ita: sai bá, avansa bá buat furak, buat kapás, buat ne'ebé hanesan furak liután. Maromak sei fó ba ita, hodi Jesus Kristu nia naran. Se ita hotu fiar hatán: ha'u fiar, hodi Jesus Kristu nia naran. Amen.